Киһиэхэ кэмиттэн кэмигэр уонна оттон киһи арыйа томноох саһар кэллэҕинэ, мин кимминий, бу сиргэ тугуна кэлбиппиний, мин суолтам туохханый диэн ыйытыктар тиийэн кэлэллэр. Онуоха булаанна мин оттон бу идэлээх киһи буоларым быһыытынан дьоҥҥо маннык диэн бэйэм көрүүбүн үллэстээччибин сөп. Ол курдук киһи диэн биһиги социальнай существоларбыт диэн этиэххэ сөп. Онуоха бу сын киһи диэн өйдөбүлү ылан көрөрбүт буоллахпытына киһи дууһаттан уонна эттэн-сиинтэн турабыт. Биһиги бу эппит-сииммит иһигэр дууһабыт олохсуйан олорор. Дууһабыт былаана кини сааһа суох. Кини бу сиргэ дууһа хос-хос эргиллэн кэлэн уроктары ааһар борто дойдуга диэн көрөбүн. Ол онуоха буолаана боростуойдук ылан эттэххэ, атын образно этэр булахпыт, образ быһыытынан этэр булахпына дууһалар халлааҥҥа олороллор уонна бу орто дойдуга мин задачабын толоро, сирдээҕин албын толоро барыахпын наада диэн бараммыт дьэ биһиги эт-сиин оҥостобут орто дойдуга олороорубут. Онуоха бу эппитин-сииммитин биһиги биллэн турар төрөппүттэрбититтэн ылабыт. Ийэбититтэн уонна аҕабытыттан. Дьон онуоха биһиги бу сиргэ кэлиэхпит иннигэр талар эбиппит. Ийэбитин уонна аҕабытын. Хайдах талабытый диэн. Биһиги эппит-сииммит диэн бу биһиги олох олорор инструмеммыт буолар. Холобур, туорт буһараары гыннахпытына биһиги туох инструменнары туттабытый? Ону наһаа үчүгэй миксер наада, үчүгэй баҕайы духовка наада, наһаа үчүгэй лопатка наада, чэй ол курдук буоллаа дии. Оннук курдук биһиги дьамматтаах, биһиэхэ үчүгэйдик олох туһалыы дии санаабыт инструмеммытын, эппитин-сииммитин төрөппүттэрбитин талар эбиппит. Ол да биһиги көрөбүт онно ханнык талааннар баалларын, ханнык сатабыллар баалларын, Туох майгы-сигилэ баарын биһиги холобур халлаантан дууһа буолан олороммут көрөбүт. Уонна мин бу сиргэ толору кэлэр задачабын, сорукпун толорорбор, аналбын толорорбор бу талааннар миэхэ наада буолуохтара диэммит толкуйдааммыт төрөппүттэрбитин талар эбиппит. Холобур, биһиги талабыт аҕабытын. Аһа, туох талааннардааҕын көрөбүт. Элбэх-элбэх уолаттар бааллар. Дьэ бу уолтан мин эт-сиин оҥоһуннахпына олох сатаныаҕа, табыллыаҕа диэн санааммыт талабыт. Ол курдук биһиги ийэбитин эмиэ талан ылабыт. Аһа. Уонна дьэ бу паараларга биһиги э, таптал дьоро киэһэтэ буоллаҕына тиийэн кэлэбит боросуодук эттэхпинэ. Аһа, уонна дууһабыт бу клеткалар холбоһотторун кытары киирэн олохсуйан олорунан кэбиһэр. Ол это биһиги олохпут, киһи олоҕо ийэтин иһигэр үөскүөҕүттэн саҕаланна диэн буолар. Осунан мин кэнники бириэмэҕэ киһи олоҕун айылҕа хаамыытын кытары тэҥнээн көрөр буоллум ээ. Оннук курдук бэйэбэр оттон кэтээн көрүүлэрбинэн, дьону кытта үлэлиирбинэн ылан көрдөхпүнэ, эр киһи уонна кэрэ аҥар айылҕабыт олох атын. Биһи тус-туспабыт, олох араастарбыт дии, бэйэбитигэр майгыннаабаппыт. Онуоха туох уратылаахпыт диэн көрөр эбит буоллахпытына, биһиги оттон бу сиргэ кэлбит тыынар тыыннаах барыта олоҕу ууһатаары кэлэбит. Ол аата биһиги бэйэбит кэннибититтэн эмиэ саҥа киһини төрөтөн хаалларыахтаах буолуохпут дии. Онуоха биһиги ол да бу орто дойдуга кэлбит сүрүн аналбыт төрөппүт булаан булаа дии. Бу орто дойдуга айылҕа икки киһини айбыт. Кэрэ аҥар уонна эр киһи диэн икки араас пол баар дии. Бу икки Кэрэ аҥар уонна эр киһи бэйэ-бэйэбитигэр бэйэ-бэйэтигэр отой майгыннаабат тус-туспа дьоннорбут. Биһиги тус-туспа оруоллаахпыт, биһиги тус-туспа суолталаахпыт эбит. Кэнники бириэмэҕэ мин дьону кытта үлэлиирбэр бу айылҕаны кытары киһи олоҕун холоон көрөр буоллум. Уонна ол нөҥүө, ол өйдөбүллэр нөҥүө дьону кытта үлэлиибин сөп. Онуоха былаана мин көрүүбүнэн бу кэрэ аҥар уонна эр киһи, уопсайынан тыынар тыыннаах киһи Олоҕун сүрүн суолтата олоҕу уһатаан булла дии. Биһиги бэйэбит кэммититтэн онтон саҥа киһини, саҥа олоҕу төрөтөн барыахтаахпыт. Ол аата биһиги ийэ, кыргыттар ийэ оруолун толоруохтаахпыт. Эр дьоннор аҕа оруолун толоруохтаахпыт, уолаттар улааттахпытына. Аһа, ону булаана дьэ биһиги сахалар, бу түҥ былыргы омуктар тылбыт баар буолуоҕуттан биһиги омукпут айылҕаҕа наһаа чугас буоламмыт Уопсайынан киһи олоҕун айылҕаны кытары дьүөрэлиир өйдөбүллэрэ наһаа элбэх эбит ээ. Холобур, ийэни. Айылҕа ханнык чааһыгар холуулларый диэн толкуйдаан көрөр эбит буоллахха, ийэни сиргэ холууллар. Ийэ сир диэн ааттыыллар дии. Ол аата биһиги сир энергиялаахпыт, сир тыыннаахпыт, сир курдукпут диэн этэллэр эбит. Ону оннооҕор айылҕа наһаа олох муударай буолан, биһигини эппитин-сииммитин кытта. Маннык харахпытынан көрөн өйдүүрбүт туһугар быһыыбытын кытта оннук айбыт эбит сэ. Холобур, биһи санныбытын онно өттүкпүтүн тэҥнээн көрөр буоллахпына, биһиги эппит сииммит аллара чааһа кыргыттарга кэтит буолар дии. Биһиги аллараа сир энергиялаахпытын этэр. Онтон сир тугунан баайый? Туох баар баай-дуол барыта сиргэ баар. Сиртэн хостонор баай, от-мас чэлгийэн тахсара барыта сиртэн тахсар. Ол да изобилие энергията барыта биһиэхэ баар эбит. Баай барыта биһиги кэрэҥ ардыспытыгар баар эбит ээ. Ону дьэ биһиги сөпкө таһаараммыт, сөпкө салайынаммыт бу энергияны олохпутугар туһаныахтаах эбиппит. Онтон эр киһи туох уратылааҕый диэн ылан көрөр буоллахпытына, эмиэ быһыытын көрүөххэ эр киһи быһыытын. Эр дьоннор биллэн турар саннылара кэтит. Кинилэр булаана бу үөһээ өттүлэрин чааһа эттэргэ-синнэри кэтитинэн көрүөхпүтүн сөп. Аҕаны туохха холууларыаны сахалар үксүгэр алгыс бириэмэтигэр этиллээччи, хоһооннорго, ырыаларга баар буолааччы рубрикаттан аҕа халлаан диэн. Эр киһи халлаан энергиялаах эбит, халлаан тыыннаах эбит һэ. Ол аата халлаан хайдах айаны көрүөххэйин. Халлаан диэн киэҥ-куоҥ, ыраас дии олох уйаары-кэйээри бэллибэт, көстүбэт кини киэҥ. Ол аата эр киһи масштаб энергиялаах эбит. Идея, бу киэҥ-куоҥ көрүү эр дьон энергията эбит оказывается. Ол иһин булаана биһиги бу ситэр-хотор сааспытын сааспытыгар диэри биһиги холобур кэрэ аҥардар сир анныгар сиэмэ курдук саһан сытар буолуохпутун сөп ситээри-хотоору дии. Онтон эр дьоннор халлааҥҥа ну мэниктик көтө сылдьар буолуохтарын сөп диэн баһарын этиэххэ бастаан. Онтон дьэ олохпут кэрчик кэмнэрэ тиийэн кэллэхтэринэ бу икки энергия силбэһэн олох суолтатын ситэрэн-хоторон киирэн барар эбиппит. Курдук киһи олоҕун уопсайынан бу айылҕа хаамыытын кытары тэҥнээн көрө сылдьабын һэп кэнники сылларга. Үлэбэр-хамнаспар туһанабын, дьону кытта үлэлээммин, кинилэри олохторун анализтааммын маннык диэн өйдөбүлгэ тиийэн кэллим аны. Киһи буллаана оттон бу эппитин-сииммитин биһиги сүүс сылга ылабыт дии. Ортотунан киһи бу дууһабытыгар бу эппит-сииммит биһиэхэ сүүс сылга бэриллэр. Ол ону эмиэ тыл нөҥүө көрүөххэ сөп. Холобур, человек. Тело-век. Тело уонна век диэн тылтан турар курдук. Бу дууһабытыгар бу эппит-сииммит биһиэхэ сүүс сылга бэриллэр эбит диэн толкуйдуохха сөп. Биһиги бу эппитин-сииммитин сөпкө дьарыктаан, сөпкө харыстаан, дии сөпкө салайынан илдьэ сырыттахпытына 100 сыл биһи толору олорор кыахтаах эбиппит. Онуоха дьэ бу 100 сылы айылҕаны кытары холоон көрөр буоллахпытына, эмиэ бу 100 сылбыт хаамыыта олохпут кэрчик кэмнэрин туспа көрүөххэ сөп эбит сөп. Түөрт дьыл кэмэ баар. Биһиги сахалар наһаа биһиэхэ нууччалыы так повезло диэххэ сөп. Биһиги айылҕабытын бу чугастыы тутан көрө сылдьабыт. Уонна айылҕа түөрт дьылын кэмэ биһиэхэ арылыччы саамай хайдах баарынан биир дьыл биир дьылга майгынаспат гына арылыччы көстө сылдьар. Дьыл кэмигэр холобур айылҕа хайдах уларыйара, бу дьыл кэмигэр туох буолар айылҕаҕа туох уларыйарын биһиги наһаа көрө сылдьабыт. Ол курдук киһи 100 сылын түөрт дьыл кэмигэр эмиэ араарыахха сөп эбит диэн мин көрөбүн һэ. Марын этэн аһарбытым курдук киһи олоҕо ийэ иһигэр саҕаланна. Дии, ийэбит иһигэр биһиги бу икки клетка холбоһуугуттан киирэн ийэбит иһигэр олохсуйдубут, ону кытта биһиги олохпут саҕаланна. Бу бириэмэҕэ биһиги утуйа сытабыт. Оҕо дии 9 ый устата ийэтин иһигэр сайдар, дьэ битэмиин бөҕөтүн мунньунар, ситэр-хотор, күүс-уох мунньулар, мунньунар кини. Аһа. Ол курдук ийэтин тахсан тыллан кэлээри. Аһа. Ол аата биһиги олохпут саҕаланар эбит. Дьыл кэмигэр утуйуу кэмиттэн биллэн турар кыһын буолла дии. Кыһын ып-ыраас биһиэхэ айылҕабытыгар уу-чумпу, айылҕа барыта утуйа сытар, муус маҥан хаар суорҕанан бүрүнэн. Ол курдук биһиги ийэбит иһигэр кыһыммыт буолар эбит. Киһи олоҕо кыһынтан саҕаланар эбит диэн ну дьүөрэлээн көрөбүн сөп. Онтон биһиги ийэбит иһиттэн тахсан кэллибит даҕаны, дьэ тыллан киирэн барабыт. Олох чаас аайы, күн аайы оҕо түргэн баайтык сайдар дии. Ол курдук биһиги олохпут сааһа диэн тугуй диэн холоон көрөр буоллахха айылҕаҕа саас барыта арыллыы курдук. Баһаалыста тылын диэн үүнээйилэр холобур бу тыллан кэлэллэригэр, дии сир ийэ тыллан кэлэригэр олох просто. Күммүт чаҕылыччы тыгар, манна улахан тыал-куус даҕаны суох, кып-кылгасы биһиэхэ сааспыт, ол эрээри чаҕылыччы ураты кэм буолар. Ол аата биһиги олохпут сааһа диэн саҕаланар эбит ийэбит иһиттэн тахсыахпытыттан, биһигини хас сааспыт диэри арыаллыылары төрөппүттэрбит, учууталларбыт, баспытааталларбыт, эбээлэр, эһээлэр, эдьиийдэр, убайдар биһигини арыаллыыллар, ну, ортотунан ылан көрдөххө, 18-пытыттан сүүрбэбитигэр, 21-битигэр диэри диэн көрөбүн. Аһа. Дьэ ол кэмҥэ биһиги бу мин кэрэ аҥара эбиппин дуу, уол оҕото эбиппин дуу диэммит улаханнык наһаа араарбаппыт. Биһиги уопсай оҕустук маннык көрөн-истэн үөрэнэн олорор кэммит. Ол аата биһиги олохпут сааһа ити ийэбит иһиттэн тахыахпытыттан сүүрбэбитигэр диэри барда. Онтон олохпутугар, айылҕабытыгар кэлэр саас кэнниттэн сайын. Сайын дьэ барыта силигилии тыллар айылҕаны ойуулаан көрүөххэ бары харахпытыгар олох бу бэс ыйын саҕатыгар хайдах курдук кэрэтик саҕаланар биһи сайыммыт да Сибэкки бөҕөтө тыллар, мүөт бөҕөтө дыргыйар, үөн-көйүүр бөҕөтө тиллэр, ылыах бөҕөтө көтөр, чыычаах бөҕөтө ыллыыр, эмискэ ардах кэлэн ааһар, онтон кустук тыгар, этиҥ этэр, чэ ити курдук Биһиги олохпут саамай оргуйар кэмэ сайыммыт буолар. Бу кэмҥэ биһиги туттан-хаптан, баран-кэлэн, билсэн-көрсөн, үлэлээн-хамсаан бу орто дойдуга айылҕа икки киһини айбыт. Кэрэ аҥар уонна эр киһи диэн икки араас буол баар дии. Бу икки Кэрэ аҥар уонна эр киһи бэйэ-бэйэбитигэр бэйэ-бэйэтигэр отой майгыннаабат тус-туспа дьоннорбут. Биһиги тус-туспа оруоллаахпыт, биһиги тус-туспа суолталаахпыт эбит. Кэнники бириэмэҕэ мин дьону кытта үлэлиирбэр бу айылҕаны кытары киһи олоҕун холоон көрөр буоллум. Уонна ол нөҥүө, ол өйдөбүллэр нөҥүө дьону кытта үлэлиибин сөп. Онуоха былаана мин көрүүбүнэн бу кэрэ аҥар уонна эр киһи, уопсайынан тыынар тыыннаах киһи Олоҕун сүрүн суолтата олоҕу уһатаан булла дии. Биһиги бэйэбит кэммититтэн онтон саҥа киһини, саҥа олоҕу төрөтөн барыахтаахпыт. Ол аата биһиги ийэ, кыргыттар ийэ оруолун толоруохтаахпыт. Эр дьоннор аҕа оруолун толоруохтаахпыт, уолаттар улааттахпытына. Аһа, ону булаана дьэ биһиги сахалар бу түҥ былыргы омуктар тылбыт баар буолуоҕуттан биһиги омукпут айылҕаҕа наһаа чугас буоламмыт Уопсайынан киһи олоҕун айылҕаны кытары дьүөрэлиир өйдөбүллэрэ наһаа элбэх эбит ээ. Холобур, ийэни. Айылҕа ханнык чааһыгар холуулларый диэн толкуйдаан көрөр эбит буоллахха, ийэни сиргэ холууллар. Ийэ сир диэн ааттыылар дии. Ол аата биһиги сир энергиялаахпыт, сир тыыннаахпыт, сир курдукпут диэн этэллэр эбит. Ону оннооҕор айылҕа наһаа олох муударай буолан, биһигини эппитин-сииммитин кытта Да, маннык харахпытынан көрөн өйдүүрбүт туһугар быһыыбытын кытта оннук айбыт эбит сэ. Холобур, биһи санныбытын онно өттүкпүтүн тэҥнээн көрөр буоллахпына, биһиги эппит сииммит аллара чааһа кыргыттарга кэтит буолар дии. Биһиги аллараа сир энергиялаахпытын этэр. Онтон сир тугунан баайый? Туох баар баай-дуол барыта сиргэ баар. Аһа, сиртэн хостонор баай, от-мас чэлгийэн тахсара барыта сиртэн тахсар. Аһа, Ол да изобилие энергията барыта биһиэхэ баар эбит. Баай барыта биһиги кэрэ аҥардаспытыгар баар эбит ээ. Ону дьэ биһиги сөпкө таһаараммыт, сөпкө салайынаммыт бу энергияны олохпутугар туһаныахтаах эбиппит. Онтон эр киһи туох уратылааҕый диэн ылан көрөр эбит буоллахпытына, эмиэ быһыытын көрүөххэ эр киһи быһыытын. Эр дьоннор, биллэн турар, саннылара кэтит. Кинилэр былаана бу үөһээ өттүлэрин чааһа эттэргэ-синнэри кэтитинэн көрүөхпүтүн сөп. Аҕаны туохха холуулларыаны сахалар үксүгэр алгыс бириэмэтигэр этиллээччи, хоһооннорго, ырыаларга баар буолааччы рубрикаттан аҕа халлаан диэн. Эр киһи халлаан энергиялаах эбит, халлаан тыыннаах эбит һэ. Ол аата халлаан хайдаҕа айаны көрүөххэйин. Халлаан диэн киэҥ-куоҥ, ыраас дии олох уйаары-кэйээри бэллибэт, көстүбэт кини киэҥ. Ол аата эр киһи масштаб энергиялаах эбит. Идея, Аһа, бу киэҥ-куоҥ көрүү эр дьон энергията эбит, оказывается, һэ. Ол иһин былаана биһиги бу ситэр-хотор сааспытын сааспытыгар диэри биһиги холобур кэрэ аҥардар сир анныгар сиэмэ курдук саһан сытар буолуохпутун сөп ситээри-хотоору дии. Онтон эр дьоннор халлааҥҥа ну мэниктик көтө сылдьар буолуохтарын сөп диэн баһарын этиэххэ бастаан. Онтон дьэ олохпут кэрчик кэмнэрэ тиийэн кэллэхтэринэ, бу икки энергия силбэһэн, олох суолтатын ситэрэн-хоторон киирэн барар эбиппит. Ыал буолан, оҕо төрөтөн, бу кэми саамай продуктивнайдык аһардыахтаахпыт. Онтон ол кэнниттэн дьэ биһиэхэ холобур бу үлэлиир-хамсыыр айар-тутар бириэмэ билиҥҥи кэм кэрчигинэн көрдөхпүнэ, холобур алта уоҥҥа диэри дьон-сэргэ күүстээхтик үлэлиир-хамсыыр эрчимнээх кэмэ буолар. Алта уоҥҥа диэри аат-суол оҥостон, үлэ-хамнас тэринэн, оҕо-уруу төрөтөн, дьиэ-уот туттан хамсанан хаалар кэм курдук көрөбүн һэп. Онтон дьэ алта уоммут кэнниттэн биһиэхэ олохпут күһүнэ саҕаланар. Саамай күндү кэм. Дьоллоох эрэ киһи кырдьар дии. Аһа, ону дьэ биһиги күһүммүт диэн тугуй? Айылҕаны ылан көрөр буоллахпытына, күһүн биһиги урожай хомуйар кэммит. Дьэ сайын тугу үүннэрбиппитин, сайыммытын хайдах төһө маннык таһаарылаахтык олоробут даҕаны, күһүммүт оччонон өлгөм буолар. Ол иһин биһиги дьэ, холобур, оҥорбут ааппыт суолбут биһиэхэ үлэлиирин туһугар, төрөппүт оҕолорбут сиэн аҕалалларын туһугар, туттубут дьиэбит сылаас, уже комфортнай буоларын туһугар биһиги сайыммытын наһаа үчүгэй атаарыахтаах эбиппит. Боростуойдук эттэххинэ, биһиги халтайга сайыммытын атаарбат туһугар олохпутун олоруохтаах эбиппит. Үөрэ-көтө, үчүгэйи ыраланан, аһа, күн аайы туох эрэ саҥаттан саҥа, кыраттан саҕалаан улахаҥҥа тиийэ былааннардаах, соруктардаах олохпутун олордохпутуна, биһиги элбэҕи ситиһэр кыахтаах эбиппит. Онуоха Сүрүн секрет баар эбит сөп. Маарын этэн аһарбыт темабар эргиллэн кэлэбин. Кэрэ аҥар уонна эр киһи араастаһыытын туһунан. Дьэ бу сайыммыт кэмигэр бу икки энергия курдук көрөбүн киһин бу икки полуһа кэрэ аҥар уонна эр киһини. Дьэ күүстээхтик биһиги манна бу энергияны туһанар кэммит кэлэр эбит. Ол курдук, биһиги Тимарын эппитин курдук сүүрбэбитигэр диэри биһи кыргыттар сир анныгар сиэмэ буолан сыппыт эбит буоллахпытына, дьэ сибэкки буолан тыллар кэммит кэлэр. Онтон эр дьоннор аһа, ардах буолан түһэннэр, бу икки энергия, эр киһи уонна кэрэ аҥар энергията олоҕу салайар күүс таптал көмөтүнэн бэйэ-бэйэбитигэр тардыһан, орто дойдуга баланс үөскэтэр кэммит кэлэр эбит. Бу манна биһиги дьаны айылҕабыт эмиэ салгыы наһаа үчүгэйдик биһиэхэ үөрэппит эбит ээ. Хайдах бу сиргэ орто дойду олоҕор материализация бу баланс үөскээтэҕинэ барарын туһунан. Ыал буоллулар даҕаны дьоҥҥо бастатан туран оҕо төрүүр дии. Оҕо төрүүрүгэр холобур оҕо диэн били маарын эппитим курдук эр киһи идея энергиялаах, эр киһи масштаб энергиялаах диэбитим курдук идея быһыытынан Эр киһи бу идеяны кэрэ аҥарга угар. Аһа. Кэрэ аҥар бу идеяны ылан баран буһарар, тоҕус ыйы баһа оҕону иитэн илдьэ иһигэр илдьэ сылдьар. Онтон аһа, ситэрэн-хоторон дьэ киһи буолан, оҕо буолан таҕыста, бу продукт буолла. Ол курдук бу сирдээҕи олоххо баай-дуол, аһа, олорор бу орто дойду иһин биир материальнай кэм иһиргэ олорор буоллахпыт дии, материальнай олоххо. Условия тэриниэхтээхпит. Биһи кыыллар курдук, холобур, балык бэйэтэ ууга устуһа сылдьарын курдук, чычаах ол айылҕа бэйэтэ көтө сылдьарын курдук буолбатахпыт биһиги условия тэриниэхтээхпит орто дойдуга. Ол иһин бу икки энергия холбоһон, ыал буолан, иллээх олоҕу тэриннэҕинэ, аһа, бэйэбит энергиябытын айылҕаттан кэлбит турукпутун сүтэрбэтэхпитинэ, барыта уун ураллык этэҥҥэ буолуон сөп эбит диэн сыаналыыбын сөп. Ол аата биһиги кэрэ аҥардар эр дьонтон уратыбытын Эр дьоннор кэрэ аҥартан уратыбытын биһиги дьэ маны туттар кэммит кэлэр. Ол аата биһиги кэрэ аҥардар айылҕабытынан холку туруктаах буолуохтаах эбиппит. Төһө кыалларынан холку турукка сылдьыахтаах. Биһиги ыгылыйыахтаахпыт. Биһиги тапталы, айымньыны, ол творческай энергиялаахпыт сөп, айымньылаах буолуохтаахпыт уонна тапталынан эрэ олоруохтаахпыт. Биһиги элбэхтэ туттар тылбыт биһини буолуохтаах эбит. Мин маны баҕарабын диэн. Мин бүгүн маны иисэниэхпин баҕардым. Мин бүгүн киэргэниэхпин баҕардым. Мин бүгүн уруһуйдуохпун баҕардым. Мин бүгүн минньигэс ас астыахпын баҕардым диэбит курдук. Уонна ол наадатыгар миэхэ бу манныгы баҕарабын. Манныгы бу холобур мин наһаа үчүгэйдик теплица туттарым туһугар оҕуруот үүннэриэхпин баҕарабын. Ону биллэн турар эр киһи халлаантан бile ардах курдук кини условия тэрийэр аналлаах эбит һэп. Ол ата маннык Кэрэ аҥаар эр киһиэхэ заправка курдук боростуойдук эттэххэ. Сөптөөх направлениены этэн истэххэ, хайысханы этэн истэххэ, эр киһи ону сөптөөх быһаарыныылары киэҥник-куоҥнук көрөн, былааннаан олоххо киллэрэн иһэр аналлаах эбит. Инньэ гынан бэйэ-бэйэни ситэрсэн-хоторсон, ол аата биһиги баҕарарбытын этиэхтээхпит, эр киһи хамсаныахтаах диэбит курдук ээ. Аһа. Уонна онтон бу биир эр киһи уонна кэрэ аҥар энергията испитигэр хас ким полуттан тутулуга суох баар. Ол эрээри биһиги кэрэ аҥарбыт энергията баһыйыахтаах. Ол аата биһиги нарын-намчы буолар, айар-тутар энергиябыт арыый да улахан буолуохтаах. Онтон эр киһи энергията диэн бу достигаторство энергията буолла дии. Кыайыы-хотуу, аһа, ситэрии-хоторуу энергията, күрэхтэһии энергията буолар буолаа диэһэп. Аһа, ол иһин булана, онтон эр киһиэхэ төптөрүтүн эр киһитин энергията баһыйыахтаах. Ол эрээри киниэхэ эмиэ творчество иһин биир баар буолуохтаах, таптал энергията иһин биир баар буолуохтаах буолаа дии. Оччоҕуна биһиги балансы үөскэтэр кыахтаахпыт. Ол иһин холобур, баҕарабын эһиэхэ күндү истээччилэргэ бу энергияны эһиги бэйэҕит ис туруккуттан ким буолан төрөөбүккүтүттэн Ол энергияҕытын харыстааҥ, ол энергиятын сайыннарын диэн кэрэ аҥардар биһиги кэрэ аҥарбыт нарын, нарын, холку турукпутун сүтэримиэхэйиҥ диэн. Онтон эр дьоннор ситэрэр-хоторор, барар-кэлэр, булар-талар тыыҥҥытын эмиэ сүтэримэн диэммин баҕарыам этэ оччоҕуна олоххо барыта ситиһии-хотуһуу, дьоллоох олох хас биирдии киһиэхэ баар буолуоҕа.